J'adore faire du roller. Je n'en ai jamais fait. Ce qui est bien avec les rollers, c'est qu'on n'a pas besoin de ses chaussures. De Trotro, le héros. Hein? Bravo! Oula! Et la chute de Trotro, le héros. Tu as raison, Lily. C'est pas facile, le roller. D'ailleurs, j'en ai assez, moi. Ce qui n'est pas bien avec le roller, c'est qu'on n'a pas ses chaussures pour rentrer à la maison. Peut-être envie de nager avec nous. Ah,
poisson rouge. Oui, et il nage comme un poisson dans l'eau. Attention, voici Maurice, le poisson rouge. Allez, nagez, monsieur le poisson rouge. Allez, Maurice, sors de ta maison. Regarde, Lily, comme il nage vite. Oh. Mais où est-il? Je crois qu'il est derrière toi. Oh, oui, il est ici. Oh, non, il nage vers toi, Trotrot. Mais où est-il? Derrière toi, je crois. Non, je ne le vois pas. Il a disparu. C'est bizarre. Trotrot, Lily, c'est l'heure du goûter. Ah. Viens, Lily, on va goûter. Et Maurice, le poisson rouge? Il s'est peut-être caché sous le canard. Wouah! T'as vu ça? Il nage et il vole. C'est un poisson volant. Mais tu sais, Trotrot, je crois qu'il est bien mieux dans son bocal. Oui, c'est la maison du poisson rouge. Maman, regarde mon beau costume de judo. Il est très beau, Trotrot. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotrot. Il dit qu'il est très doué. Ya-ta! C'est bien, mon Trotrot. Ya! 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 Moi, je suis un petit champion de judo. Lily, Nana, vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotrot. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman, maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotrot. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotrot? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je ne me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes. Oh, je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleurs. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché! Oh! Attention, c'est Trotrot le chat! Chat, Lily! Ha! Tu m'auras pas, Lily! Oh! Ça y est, je suis championne de judo! Moi aussi, je veux être championne! Tu n'auras pas mes ceintures, Nana! Youpi! Regardez! Moi aussi, je suis championne de
de judo. Super drôle ce jeu de champion. Allez, encore. Oh, oui. La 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 l'air, j'ai plus de ceinture que vous. C'est moi le plus fort des petits champions de judo. Allez, Trotro, rentre vite. J'ai gagné la course de sac à patates. C'est moi le champion. Oui, mon chéri, tu es le champion, mais il faut sortir du sac maintenant. Non, c'est mon sac porte-bonheur. Papa, j'ai gagné la course de sac. Regarde comme je saute. Oh! Trotro, arrête un peu de sauter, tu vas finir par tomber. Je suis le champion. Allez, champion, va jouer dans ta chambre en attendant que le dîner soit prêt. Miam, miam, d'accord. Attention, oh. Trotro. Nounours, j'ai gagné la course de sac. Bon, à quoi je pourrais jouer? Ah, je sais, avec mes camions. Oh là là, j'ai perdu mon sac. Tant pis pour les camions. Je vais plutôt jouer au ballon. Oui, je ne peux pas jouer au ballon non plus. J'ai une idée. Je vais jouer au sac à patates. Non mais tu l'entends? On dirait un petit éléphant qui fait de la corde à sauter. Trop. Pose ton sac et viens dîner, c'est prêt. J'arrive. Et tu vas manger avec ton sac? Oui, regarde. Ah. Et voilà, à table. Tiens, mon champion en sac, mange bien. Et après, on ira prendre ton bain. Oui, maman. Trotro, viens prendre ton bain, il est juste tiède. Et voilà, je suis prêt. Oh non, Trotro, il n'est pas question que tu prennes ton bain avec ton sac. Mais maman, c'est mon sac porte-bonheur, je ne peux pas l'enlever. Pas de sac dans le bain, Trotro, un point c'est tout. Et en plus, tu vas le mouiller. J'ai une idée, maman. Tu vois, maman, c'est Nounours qui garde mon sac porte-bonheur. Tu ne vas tout de même pas dormir dans ton sac, Trotro. S'il te plaît, maman, je peux le garder. C'est d'accord. Tu peux le garder, mais seulement pour cette nuit. Merci, maman chérie. La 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 la. C'est quoi ce drôle de caillou? Toc, toc, toc. Ah! Mais c'est une tortue!
ne te sauve pas, Madame la Tortue. Hein? Maman, maman, regarde, j'ai trouvé une tortue. Oh, elle est rentrée dans sa maison. Mais tu sais, c'est une vraie tortue avec une tête et des pattes à l'intérieur. Bien sûr, mon Trotro. Va prendre une feuille de salade dans la cuisine et donne-lui à manger. Allez, Madame Tortue, sors. N'aie pas peur, je suis un gentil Trotro. Ah, c'est bon, hein? Attends. Elle ne va pas très vite, ta tortue nounours. Viens. Allez, on se promène. Oh, tu fais quoi, Trotro? Je me promène avec ma tortue, je l'ai trouvée tout seule. Elle est belle, mais elle ne va pas vite. C'est parce qu'elle transporte sa petite maison sur son dos, c'est fatigant. Je vais l'aider. Vas-y, mets-la derrière moi, Lily. Ah, oui, oui. Aucune tortue n'est aussi rapide que la mienne. Alors, tu es contente? Tu vas beaucoup trop vite, Trotro. Oh, elle est rentrée dans sa maison. Ouh, Madame la Tortue. Toc, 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 tu es là? Peut-être que maman va savoir quoi faire. Maman, ma tortue s'est enfermée chez elle. Elle ne veut plus me répondre. Peut-être qu'elle a envie de se reposer bien tranquillement. Relâche-la dans l'herbe et joue à autre chose. Aglaé, Aglaé, où es-tu? Ah, mon Aglaé. Mais c'est ma tortue. Non, c'est la mienne. Elle s'est sauvée de chez moi et je la cherche depuis ce matin. Merci de m'avoir retrouvé ma tortue, Trotro. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Maman, elle m'a fait un bisou parce que j'ai retrouvé sa tortue. C'est Nana là-bas. Salut Nana. Elle ne m'a même pas remarqué. C'est vraiment pas juste. Comment faire pour qu'elle me remarque? Et si je l'attaquais? Comme ça. Ya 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 ya. Non, elle n'aimerait pas ça. Et je n'ai pas envie de faire pleurer Nana, moi. Je vais demander à papa. Il sait, lui, puisqu'il s'est fait remarquer par maman. Papa, papa, papa! Papa! Oui, mon Trotro, que veux-tu? Comment as-tu fait pour que maman t'aime bien? Eh bien, je l'ai invitée à danser. À danser? Waouh! Super idée! Mais je ne sais pas danser, moi. Papa, apprends-moi à danser, s'il te plaît. D'accord, Trotro. Regarde, fais comme moi avec tes pieds. Waouh, waouh. C'est bien, Trotro, tu y arrives. J'y arrive, je sais danser. Merci, papa. Où cours-tu comme ça, mon Trotro? Je vais dans le jardin pour inviter Nana à danser pour qu'elle m'aime bien. C'est bien, Trotro, mais tu sais danser? Non, enfin, si, mais... Viens, je vais te montrer. Tu vois, Trotro, c'est facile. Tu tapes et tu tournes.
je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Oh, yo. Oh là là, c'est le jardin qui tourne. Voilà, tu es prêt, Trotro. Va vite inviter Nana. Merci, maman. À tout à l'heure. Nana. Salut, Trotro. Nana, est-ce que je peux t'inviter à danser? Danser? D'accord, Trotro. Danser, je fais comme papa ou comme maman? Je sais, je vais faire les deux à la fois. Ça sera encore mieux. Mais Trotro, qu'est-ce que tu fais? La danse, ça marche bien pour se faire remarquer. Tu me réveilles, l'oiseau. Tu es méchant. Maman, maman, maman. Bonjour, mon Trotro. Oh. Tu as bien dormi? Mouah. Où est maman? Maman est partie travailler. Habille-toi et viens prendre ton petit déjeuner, Trotro. Nounours, où es-tu? Papa, papa, j'ai perdu Nounours. Cherche sous ta couette. Pourquoi tu t'es caché, méchant? Voilà, tu es puni. Méchante chaussette. Tu le fais comme maman, le chocolat? Ne t'inquiète pas, maman m'a montré comment le faire. Bois mon Trotro. Aïe! Mon bol est trop chaud! Souffle, ça va refroidir. Non, je vais jouer un peu en attendant. Mais ma tour! Papa! Papa! Elle s'est écroulée! Viens mon Trotro, tu sais pourquoi ta tour s'est écroulée? Parce que c'est une tour faite par un Trotro qui n'a pas assez dormi. Les coquilles des chaussettes, elles ne sont pas pareilles. Ouh, t'es cachée où, la petite chaussette? Je t'ai trouvée. Coucou, mon papounet. Je vais boire mon chocolat. Il est bon, le chocolat de mon papounet, même quand il est froid. Alors, mon Trotro, ça y est, tu n'es plus grognon? Non. Et tu vas bientôt voir une belle tour faite par un Trotro qui a bien dormi. La
L'âne trop-trop, l'âne trop-trop, trop-trop rigolo. L'âne trop-trop, l'âne trop-trop, trop-trop rigolo. L'âne trop-trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop-trop rigolo. Sur la table, mon Trotro. Comme elle est grande. Oh, et c'est très beau. Vite, papa, qu'est-ce qu'il y a d'écrit? Trotro, tu es invité à mon goûter d'anniversaire. Et c'est signé Nana. Oui. Tu en as de la chance, Trotro. Je suis invité par Nana. Maman, maman, je suis invité à l'anniversaire de Nana. Oui, j'ai entendu, mon Trotro. Vite, il faut un cadeau. Là-dedans, je vais trouver un beau cadeau. Un camion, non. De la peinture, non. Un petit seau, non. Ah, ça. Ça, non. Oh, ça c'est bien. Mon doudou d'avant nounours. Regarde maman, j'ai trouvé mon cadeau d'anniversaire pour Nana. Trotro, tu ne peux pas offrir ce vieux doudou. Mais maman, c'est un bon doudou gentil. Oui, mon Trotro, mais Nana a déjà son doudou à elle. Eh bien, Trotro, qu'est-ce qui ne va pas? Maman ne veut pas que j'offre ce doudou à Nana. Maman n'a peut-être pas tort. Tu sais, Trotro, les filles aiment beaucoup les fleurs. Tu peux même faire un collier avec des fleurs. Je vais te montrer comment. Alors voilà. Tu cueilles plein de pâquerettes avec une tige bien longue. Merci, Trotro. Maintenant, on va les attacher les unes à la suite des autres pour faire un beau collier. Trotro, tu es prêt? Ça va comme ça, maman? Oh, tu es un très beau Trotro. Tiens, voilà mon cadeau pour Nana. Merci, maman. Tiens, bon anniversaire, Nana. Oh, merci. Et ça, c'est moi qui l'ai fait pour toi. C'est très mignon, j'adore les petites fleurs. Je suis très contente de ton cadeau, merci Trotro. Oh. Viens, on va jouer, il y a déjà Lily. Nana m'a fait un bisou. Viens. Bonjour, monsieur le facteur. C'est un paquet pour Trotro. Un paquet pour moi? Vite, donne, maman. Ça vient de mamie. Je me demande ce que c'est. Oh, maman! Un cerf-volant, j'en voulais un, justement. Mamie est très forte, elle a deviné. Allez, vole, petit cerf-volant! Eh bien, pourquoi tu ne voles pas? Papa, mon cerf-volant, il ne veut pas voler. Tu as essayé de le lancer face au vent? Parce qu'il faut du vent pour faire voler un cerf-volant. Mais oui, c'est indispensable. Viens, je vais te montrer.
Vas-y, cours, Trotro, cours. Tire sur la ficelle. Oh. Oui. Oui, mon cerf-volant. Si tu tires un peu, il s'agite. Mais si tu vois qu'il va retomber, tu cours pour le faire rester en l'air. Tu as compris? Vite, cours. Et surtout, ne lâche pas la ficelle. Par ici et par là. Oh, Trotro, tu as un beau cerf-volant. Oui, tu as vu? C'est mamie qui me l'a envoyé. Oh, il est tombé. Ça n'est pas grave. Tiens, Lily, tu cours face au vent. Et quand je te le dis, tu le lâches. Cours, Lily. Lâche-le. Oh. Oui, oui. Bravo, le petit cerf-volant. Oh. Oh. C'est trop. Je vais chercher papa. Vite, vite, papa. Bravo, papa. Bravo, papa. Merci, papa. Tu m'aides à le faire voler. Il n'y a plus de vent, Trotro. En attendant, rentre jouer à la maison avec Lily. Oui, ne quitte pas. Je te passe Trotro. Tiens, Trotro, c'est mamie pour toi. Allô, mamie? Merci pour mon cerf-volant, il est très beau. Mais la prochaine fois, tu peux me l'envoyer avec un peu plus de vent? J'aime bien jouer au ballon, c'est rigolo. Et en plus, je suis très fort au ballon. Qu'est-ce que tu veux, Trotro? Tu joues au ballon avec moi? J'ai encore plein de choses à faire. Non, Trotro, pas maintenant. Oh, dommage. Eh bien, pourquoi ne pas demander à papa? Joli tir, Trotro. Merci, papa. Dis, tu joues au foot avec moi? Pas maintenant, Trotro. Tu vois bien que je suis occupé. Oh, toi aussi. Alors, je peux t'aider? Mais oui. Très bonne idée, Trotro. Tu pourrais mettre les feuilles dans la brouette? Oh. Bon. Et si tu faisais du vélo en attendant que je finisse de jardiner? Bonjour, Lily. Tu joues avec moi? 9, 12, 1. Non, pas maintenant, parce que là, je compte jusqu'à 100, tu vois. 12, 8, 22, 13. Jusqu'à 100? Mais c'est long! Pas maintenant, je te dis. 18, 17, 14, 13, 23, 48... Pas maintenant, 79, pas maintenant. 18. Mais moi, c'est maintenant que j'ai envie de jouer. Au moins, toi, tu as toujours le temps pour moi, Nounours. En Afrique, il était une fois une girafe et un zèbre. Ils adoraient jouer au ballon. Mais ce jour-là, le ballon tomba juste à côté d'un lapin caché dans l'herbe. Ha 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 ha! Oh! Trotro? Hein?
Eh bien, j'ai fini de compter, tu viens jouer? Pas maintenant. Tu vois bien que je suis occupée. Oh! Alors, le lapin donna un grand coup de pied dans le ballon. Trop trop. Oh! Et si on faisait une partie de ballon tous ensemble? Oui. Vous voyez bien que je suis déjà occupée. Pas maintenant. J'ai une idée, ça va faire une belle cabane. Ce sera ma cabane à moi. Je vais m'installer tout de suite avec Nounours. Oh! La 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 la. On est bien dans notre cabane, hein, Nounours? Vraiment bien. Tu es là, Trotro? Oui, tu as vu ma cabane, Lily? Elle est très belle. Ça doit être rigolo de jouer là-dessous. Je peux venir avec toi? Impossible. C'est beaucoup trop petit pour deux. Enfin, pour trois. Tant pis, je vais chercher une autre cabane. J'ai trouvé une très grande cabane. Bonjour, voisin. Bonjour, voisine. Elle est belle, ta cabane, Lily, mais j'aime mieux la mienne. Chez nous, c'est plus petit, mais on est bien. Hein, Nounours? Oh, Nounours, où es-tu? Aïe. Ma cabane, elle est toute raplapla. Tu peux venir dans la mienne, elle est assez grande. J'ai une idée. Lily, viens m'aider. Voilà, Lily. Ta cabane est encore plus jolie comme ça. Bravo, Trotro. Hé, regarde, on peut même faire une entrée. Nounours, tu viens avec nous? C'est notre cabane à tous les trois! C'est quoi, papa? J'ai rangé le grenier, tout ça c'est à jeter. Je vois quelque chose.
mon canard. Je jouais avec quand j'étais petit. Mais tu es tout sale, il faut te laver. Tu es un beau canard maintenant. Viens, on va jouer dehors. Et roule, roule le coin-coin. Oh, j'ai une idée. Coin-coin. Coin-coin-coin-coin. Tiens, tiens, mais qu'est-ce qu'il y a dans le jardin? Maman est bien attrapée. Elle croit que c'est un vrai canard. On dirait qu'il y a un petit canard par ici. J'ai trouvé ce coquin de coin-coin. Coin-coin-coin. Coin-coin-coin-coin. Oh, ça fait un château rigolo comme ça. Coin-coin-coin-coin-coin. Coin-coin-coin. Coin-coin. Tu es un canard, Trotro? Coin-coin. Tu ne sais plus parler? Coin-coin. Et moi, je fais... Coin coin. On va faire un orchestre. Écoutez. D'accord. Chanson. Ouais, bravo l'oiseau. Oui, oui, bravo. Maintenant, il faut saluer le public. C'était l'orchestre, les amis de Trotro. Bonjour papa. Bonjour Trotro. J'ai faim. Alors, qu'est-ce que je vais manger ce matin? Les céréales? Oh, regarde papa, il y a un cadeau. C'est un sifflet. Hein? Qu'est-ce que c'est? Mon nouveau sifflet. Trotro, finis d'abord ton petit déjeuner et tu pourras jouer avec ton sifflet dehors. D'accord papa. Miam miam. Attention, le train va partir. C'est fatigant d'être un train. Oh, un oiseau. Je vais lui répondre. Oh non, monsieur l'oiseau. Reste encore un peu. Bon, tant pis. Le train redémarre. Tiens, voilà Lily et Nana sur leur vélo. Stop, je suis Trotro, le nouveau policier de la circulation. Passez. Stop. Hé, hey, moi aussi je veux passer. C'est moi le policier, c'est moi qui décide. Passez. Trotro, on peut jouer avec toi au sifflet? D'accord, venez, j'ai un jeu génial.
C'est 1, 2, 3 sifflets. 1, 2, 3. Oh, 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 oh non! Tu as perdu, Lily. On continue, Nana. 1, 2, 3. Touché, Trotro! J'ai gagné! J'ai gagné! Bien joué, Nana. On refait une partie? D'accord, Trotro. C'est moi qui ai gagné. C'est à moi de faire le 1, 2, 3 sifflets. Non, c'est mon sifflet. C'est moi qui siffle. Si tu ne prêtes pas ton sifflet, Trotro, nous, on s'en va. Attendez! Vous pouvez faire la course et moi, je vous donne le départ avec mon sifflet. D'accord, Trotro. Attention, à vos marques. Prêt? Partez! Nana, Lily, revenez! La prochaine fois, je vous prêterai mon sifflet. Hein. Cherchez. J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secrets. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secrets, Trotro? Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà trois marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, Trotro? J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Oh. Tiens, Lily. Je t'échange ta bille contre mes trois marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Oh, attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh. Et moi? Qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons, voyons. Tiens, tiens, je te donne ça. Ça? Mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec, Trotro. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop! Mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trotro. Un porte-clé avec un lapin bleu. Une brosse pour me coiffer. Un miroir tout décoré autour. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana, c'est pour moi la bougie rigolote. Je l'ai dit la première à Trotro. Arrêtez! Vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana. Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune! Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trotro? D'accord, Nana. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. Ah!
L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Quand je serai grand, je construirai des maisons. Voilà, la maison est finie. Badaboum! Et moi, quand je serai grande, je serai championne de patinage. Et moi, je serai un grand footballeur. Trop, on ne joue pas au ballon dans la maison. Oui, maman. Allez jouer dehors, il y a Nana qui vous attend. Viens, Lily. Vroom, vroom, vroom. Nana, on joue à quand on sera grand? On est... Vroom, des aviateurs. Tu viens jouer? Allons-y. Vroom, vroom, vroom. Les aviateurs se préparent. Ils vont sauter en parachute. Et hop, je saute. Je saute aussi. Hop, je vole. On dirait que je serai explorateur. Je traverse un pont très dangereux. Attention, il y a des crocodiles en dessous. Je t'ai sauvé, attends. Merci, Trop. Les explorateurs continuent dans la jungle. Attention, un lion. On est poursuivi par un lion. Youhou! Toi, Lily, attrape! Youhou! Vite, Nana, le lion arrive! Oui, tu es sauvée! Bravo, tu es sauvée! Trop, Lily, Nana, venez manger! On dirait qu'on serait des petits ogres et qu'on irait tout manger. Papa rentre du marché. Bonjour, papa. Bonjour, Trop. Je porte le panier. Mais non, mon Trop. C'est beaucoup trop lourd pour toi. Par contre, je pense que tu peux porter ça. Oh, une sucette. Merci, papa. Tu la mangeras après le déjeuner, Trop. Tiens, c'est pour toi. Oh, merci. Comme il sent bon. C'est très gentil. Oh, elle est très contente, maman. Hop! J'ai une idée. Si j'offre un bouquet à Nana, je suis sûre qu'elle sera aussi contente que maman. Il faut absolument que je trouve de belles fleurs pour Nana. Ah, voilà! Jolie Marguerite, tu es la première fleur de mon bouquet.
Et tu sens bon. Et hop, un beau coquelicot pour mon bouquet. Oh, la belle brindille. Allez, toi aussi, dans mon bouquet. Tiens, Lily a oublié sa pelle. Elle est jolie aussi. Je vais la mettre dans mon bouquet. Ah! Qu'est-ce que je pourrais bien mettre dans mon bouquet? Ça! C'est beau, la petite brosse! Oh, le beau plumeau! Je sais ce qui va rendre mon bouquet encore plus gros. Excuse-moi, nounours, mais c'est très important, c'est pour Nana. Et voilà, le plus beau des bouquets. Oh, il faut l'attacher maintenant. Voyons voir là-dedans. Non, elle est trop grande. Non, non plus. Elle n'est pas jolie, non plus. Ah, voilà, celle-là, elle est belle. Voilà, Nana va être contente. Bonjour Nana. Bonjour Trotro. Qu'est-ce que tu caches derrière ton dos? Tiens Nana, oh, c'est pour toi. Pour moi? C'est un très beau bouquet Trotro. Je vais le garder toute ma vie. Merci beaucoup. Et la sucette aussi, tu veux la garder toute ta vie? Maman dort encore. Il ne faut pas faire de bruit, trop. Oh! Bon, ça va. Maintenant, tu vas faire un jeu calme dans ta chambre, d'accord? Oui, papa. Un jeu calme. Pas de tambour. Pas de ballon. Pas les patins à roulettes. Tout ce que j'aime fait du bruit. Ah! Ça, c'est un jeu calme. Tchou-tchou, tchou-tchou, le petit train. Tchou-tchou, tchou-tchou. Ah. Oh. Chut, trop. Tu sais que maman voulait rester au lit plus longtemps aujourd'hui. Ça fait du bruit? Oui. Tu as deviné. Tout ce qui me plaît fait du bruit. Je peux jouer à dormir, c'est un jeu calme. Mais c'est ennuyeux. Bleu, bleu. Ça ne fait pas de bruit, ça. Je suis un monstre.
Oh, tu m'as fait peur, trop. Chut, papa, tu fais trop de bruit, tu vas réveiller maman.